Kardom, Karbi Anglong arat. Pini ilitum, neli channel along puthot kachetong thulong apot, neli ahin pen nangtum aphan suri suri akardom pajir-iklo. Ajir dingklui pen ilitum kachetong longle ke pini arni ardi kedo jot arjumepik alam le ilitum chethan damlonang. Non apor lake MLA kilik apor. Labangso apor ho ilitum kachinangji akethe tan do. Non apor ahut kali, aphongtin akilik along ta ilitum matha pangchingvek nangji. Labangso alam ili anuttin a-voters atum ta arpu do. Ili mo apor le-et aphi edik achekor ke aja-u puchotpo. Lasi lahaihui alam itum chethan damde aphrang chini damsi nang, non aphong MLA kilik along ke komat mat aparty lapen komat mat abangphusi chepate junji ma, lahai abang ilitum lang damsi nang. Ilitum Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong pangrum rapet pen constituency pho an do. Labangso constituency pho along party nerkep an do. Lasonsi BJP, INC, APHLC, HSDF, IPP, APP, CPIML lapen ASDC. Lapen Diphu a-constituency along aphan an abang ke independent a-candidate ta do. Neli Robindro Rongpi, neli Longni adim pini nomination jokdunlo. Isi abang ke 109 Howraghat Assembly Constituency, lapen isi abang ke dak Diphu 110. La-an aparty angbong pen ASDC abang ke asitin a-constituency along pen ta nomination file che-withdraw-et. ASDC aparty abang Haflong a-constituency along anta dam, bonsitame huladak ta che-withdraw damdet. Kopi apot tong ASDC atum asitin a-constituency along pen ta che-withdraw-et un-e, labang ke chinidunde. Bonsitame neli nangtum aphan nangkarjuji alam abang ke lalo. Pining non kevangji MLA akilik along nangli ador keso nai a-vote komat aphansi pi-ikji. Aphrangsi ilitum lahaihui aparty aphurkimo lapen a-candidate aphan itum lang damsi nang. IPP mate Indigenous People Party. Nanglitum ongdung atum abang ke labangso party aphan chinidet tahai lang mane. Labangso aparty lake ili inglong aso alongle phelang kacheraiji aphan pura kachesong-i asong lo. Bangso pen ajok ihut isi apor Karbi Anglong Lahorijan pu adim along CEM Doctor Tuliram Ronghang pen solar project kebiponji pu along ta labangso asong atum ase angtong kachebidun atum lo. Labangso a-solar project along loan kipiji a-bank, Asian Development Bank, lake thihek pen ADB. Labangso a-bank aphan ta loan pa-approve longledetlo pusi North East Now along birta paklangpon. APP, Aam Aadmi Party. Labangso aparty a-symbol lake arphek, mate sekserek. Labangso Aam Aadmi Party a-symbol arphek kachebi nangkok athe India angkangpi along corruption dopik. Labangso a-corruption mate aketer ahormu an arkok-etji. Labangso ajoinesi arphek a-symbol abang alangtum chebi nangkoklo. Labangso aparty arphek pen Karbi Anglong along abang ke thedung karkok ilitum thekdam longlelang. Bonta kilik along abang ke penang aphong chepatedunlo. Chepatedun pen a-vote longle pupe. Bonta kehaiji angthek abang avela. HSDF mate Hill State Democratic Forum. Non jasemet Hill State Democratic Front pen bang lahelo ni. Labangso aparty abang ke Karbi Anglong arlo kedo arat atum akar-i nai Article 244A kepa-implement-ji aphan. Itum akemang ke je Karbi Anglong arjiding klui pen akemang Article 244A Autonomous State labangso ke itum nangvekji. Labangso aparty keseng aningkan do-olo pu kalila. APHLC, All Party Hills Leader Conference. Labangso aparty lake nonhet pen le amahang kethek bongbong aparty kalilo. 1960 akai malom amahang kethek aparty lo. Hu labangso ahut labangso aparty ajakong thepik. Labangso ajakong kethe parpik pen ajok 1960 lapen 1980 malom Meghalaya adet along penang an MLA a-seat sitame alangtum chepalongdunlo. Labangso aparty mate APHLC atum ajakong kethe parpik pen ajok Meghalaya aphan state kevanpi atum. Bonta kopi koson pen lone non arni abangke Meghalaya along ta APHLC aparty abang ajakong komdetlo. Lapen 1990 malom ASDC atum ajakong nangkelong kecheng pen ke Karbi Anglong arlo ta APHLC pu amen abang pomchet, ingbochet amat ingbodet. Bonta J I Kathar abang parjap pathirthusi pini arni an ilitum APHLC pu aparty amen ilitum chethan thulong. Labangso aparty akemang basi hemprek lapen inglong aso aphan pajam. Labangso apor ahut malom APHLC along keklemdun abangphu bangphi do-an ASDC along nangchepa-okdunsi ASDC ajakong pangtanglo. Autonomous State Demand Committee, thihek pen ASDC. 1991 aningkan ASDC atum MP kelik chepatedunsi akehai Jayanta Rongpi abang MP kelik chepahai pen MP anghoi. Alangli 1991 pen 2004 aningkan an MP anghoi along amen dolo. Bang sarsar atum kethan ASDC atum ajakong kedobom ahut ke ron osomar dopik pu. Bonta neli ta thekdunde. Karbi Anglong ta halaso apor ahut ke penang an ajakong thelo. Non kevangji MLA election along ke CPIML atum ta chepatedunji. Bonta ASDC atum abang ke la constituency pho along pen ta che-withdraw-et. Kedamtang apor ahut ningkan 13 ASDC atum Karbi Anglong charidetlo. Pubom sitame halaso apor ahut CPIML atumsi bidi sore kipidunpo. Bangso pen ajoksi jongsi ASDC atum jakong nangji pulo tangte CPIML aphan pahai nang. Laputong alangtum nomination abang che-withdraw-etlo bon. CPIML aparty non kevangji adihu election along chepatedunji a constituency amen lake Rongkhang LAC lapen Howraghat LAC. Ningkan 13 Jayanta Rongpi MP anghoi ingnidet pen aphi 2004 aningkan MP election ahut pen abang ke Biren Singh Engti si labangso MP anghoi along amen chetok damthulo. Bangso aningkan MP election Biren Singh Engti haidet pen ke Karbi Anglong INC mate Indian National Congress atumsi Karbi Anglong charithulo. Biren Singh Engti MP chobom ahut lake Congress ayadin ahutlo. Halabangso arni ahutsi Karbi Anglong aphan Sixth Schedule abang ke tekang. Halabangso apor ahut inglong aso atum ba penang an ajakong chelonglo. Lasonsi longle phelang chepahemphu, jutang chepathe, charli ason kelong, habe pinpo aman ajakong anta thedung thedung pen long. 2004 pen 2019 an abang ke Congress atumsi det charilo. Lapen 2019 election ahut pen an abang ke BJP mate Bharatiya Janata Party atumsi Karbi Anglong arlo nangcharilo. Halabangso aningkan akilik along abang ke Horen Sing Bey si MP anghoi long. Karbi Anglong arlo BJP mate Bharatiya Janata Party nangdunle angko ke MP si aman kethe. Bonta labangso BJP aparty Karbi Anglong arlo nangdun chok pen ke CEM si aman themunak ason. BJP aparty Karbi Anglong aphan contribution thepik. Lasonsi 2021 aningkan Karbi Peace Agreement chetoklo. Halaso arni pen amat kacharvo kachebohong. Lahai kachebohong kacharvo lahai ke rong aso atum alamlo. Bonta halaso apor ahut Karbi Peace Agreement kachetok lake arlo mate habit kedo asong atum, risim kangtang ke-ot atum aphan rong kevan. Labangso pangsamriji mate pangsamjinji aphansi Karbi Peace Agreement abang ke chetoklo. Halabangso along bang 1000 arlo asong amonit surrender dunlo. Halabangso ahutsi Karbi Anglong along suluk sudak atomon kepamek. Labangso along 1000 plus crores atangka long. Lasi labangso atangka pen development longpo. A development ta long ke long, longle pupe. Tovar nangselampo, irui bak aphet lute chetharphlung, komane arong ring hudampo, barikhai sek abang ke jun longpo, chusok longpo, ningkreng lute krenglang. Dolang, lasonsi council ajakong chehejak longlo, kedam kevang aphan tovar pilo, kedo kesang aphan hem rit pilo, keso kachelang aphan mate keso chelang adim hospital ta kimlo, lo kacharli aphan mesen a school ahem pilo. Lapen anpar dothulang, penang an adim abang ke me rihing sitame pachetang damlo. Non abang ke mic drop. Komat aphansi nangli non kevangji MLA election along vote kepiji ma, labang ke nangli methang along. Nangli neli bihek angku kethekdunlong aparty si kenangji ma, mate non itum thedung dingnan apor ketheklong aparty si kenangji. Laso party heno, laso party nangji pu amat aparty larplot. Bonta amonit ke la amat pu tangte lason thakthak po. Mo komatne inut bak nangliphan nang-arju, nangli komat aphansi vote piji pu tangte, my vote is confidential pu chethakdun. Mo neli next video vangve sek an abangke dak si neli kangton iklo, dome thakme kardom, kurvangthu.